piumasaqartarnikuuvoq. Per Rosing Petersen partiiminiit, tassa Partii Naleqqamiit ilaasortaajunnaartitaavoq. Tassa attaviittuuvunga ullaaq armannaminngaanniit. Aamma taanna atorluarniarumaarpara. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Per Rosing Petersen Partii Naleqqamiit ilaasortaajunnaarsinneqarpoq. Taama Partii Naleqqami siulersuisuunerit ataatsimeereersullu aalajangertoqarpoq. Per Rosing Petersenili isumaqarpoq malittarisassat unioqqutillugit ilaasortaajunnaarsinneqarluni. Siorna akerartorneqarlunga pillunga. Partii Naleqqamiit ullumikkumiit ilaasortaajunnaarsinneqarpoq. Tassa attaviittuuvunga ullaaq armannaminngaanniit. Aamma taanna atorluarniarumaarpara. Partii Naleqqamimi siulersuisuunerit ataatsimiinnerminni Per Rosing Petersenip partiimi ilaasortaajunnaassasoq aalajangerpaat. Tassa soorunami nuanninngilaq taamatut inissinnerput tassa. Suleqatigiinnermut tunngasut taakku ernartorsiutigaagut. Taamaattumik aamma aalajangersimavugut siulersuisuunerni tassa suleqatigiinneq tamaanga killeqassasoq. Kalaaleqatitta. Per Rosing Petersenip akeqqersimaartumik isumaqartarnini ilisarnaataasa ilagaat. Ilaatigut Afrikami ammit qalipaataanik immikkoortitsinermut pissutsit nunatsinnut assersuussimavai. Assingungaarmata pissutsit nunatsinnut taakku. Telellu pisortaanera siornatigut suliffimmini amigartooruteqarnermut akisussaasuunerarlugu pasillersimallugu. Ilaatigut inunnut ataasiakkaanut tunngasut tamakkua suliassat aallartinneqartartut peqataaffiorusunngilagut aamma partiimut ilungersunarpallaarpoq taamatut suliniassagut. Per Rosing Petersenili malittarisassat malinnagit partiimiit ilaasortaajunnaartitaasorivoq. Isumaqarami partiip anguniagaani akerliliisimanani. Oqaannarpunga malittarisassat malillugit ingerlasoqarsimanngilaq. Partii Naleqqalli siulittaasua allatut isumaqarpoq. Aalajangerniaannarluta aalajanginngilagut. Taava sivisuumik eqqarsaatigisimavarsi? Sivitsorput taamatut ilaatigut ernartorsiuteqartarnerput. Partii Naleqqat Inatsisartuni ilaasortaatitaat maanna marluinnanngorput. Inatsisartunut siornaat qineqqusaarnermi Per Rosing Petersen 115-init qinerneqarluni Inatsisartuni ilaasortaalerpoq. Kommune Kujallermi pissutsit meeqqat illersuisuata ernumanartippai. Soorlu piffissami kingullermi suliassat pappiarartai tammaqartut tusarniaasannginnerit aammalu meeqqat pisinnaatitaaffiinik unioqqutitsinerit oqaluttuarisagut. Maanna meeqqat illersuisuata Aviaja Egede Lyngep pissutsit nammineerluni misissornialerpai. Septembarip aallartinnerani Kujataanut aallassaaq meeqqat nammineerluni oqaloqatigiartorlugit. Meeqqanut atugassarititaasut isumaginnittoqarfimmi sulisoqarnerit qitiutissallugit pingaarnerusoq naqissuserpaa. Ilulissat tunngavilerneqarneraniit ukiut 275-inngortorsiorlugit nalliuttorsiutigineqarpoq. Piareersarnerli Ilulissaniinnaanngitsoq ingerlanneqarsimavoq. Qiperukkani ulapputigileruttoraa alakkarterparput. Jens Kielsen ujaqqanik qiperuusartoq Aasianni sulliimmini suliakkiissummik aggustip pingajuani qulaarneqartussamik ulapputeqaleruttorpoq. Qaasuitsup Kommuniata 275-inngortorsiornissaata tungaanut atortussaassumik augustip pingajuani Ilulissani. Ulapingaatsiartorsuuvoq bestilliffigitikkama juunimi tuulerneqassaaq augustip soorlu oqartunga pingajuani. Ujarallu Akkajalaarsuup ilusinitsereersimavaa. Oqimaassusia 2 tonsiugunarpoq, tigugakku 3 tonsi, taava tonsi ataaseq ilanngarlugu. Kisianni sapinngisamik ujaqqap ilusia atorlugu sanasarpakka sapinngisamik minnerpaamik piiaasartussaallunga. Eqqaassutissaq qanoq iluseqarumaassanersoq siunnersuuteqarfiusimavortaaq. Isumaqatigiissutigaarput imaluunniit naammasseqqussutissavoq, saarlisaartortaqarnissaa, tassa saarlisaartut atortagaat taanna qaleralinniaraangamik sikumi ningittakkat siaarluarniarlugit immannaqqani. Taava sinnera tassa nammineq aalajangiinnassaaq, kisianni tassunga soorunami attuumassuteqartussaapput. Eqqumiitsulianik eqqaassutissagaasunik suliaqartarneq immikkuullarissumik misiginartarnerpa? Kuk angisuut ingammik aallartilerlugit ilusissaa nassaariniarlugu Ujaqqap iluani taanna ilungersunarpoq. Oqimaanerugami aamma taanna taava ilisarnarsileraangat tassa oqiliallattarpoq. Qiperukkap ilusissavia suminngaanneertarsimagaluarnerpoq. Tassa suminngaanniit isumassarsisarnersunngilaraluara takusannit tassa niaquma iluaniittartut tukattorujussuugunarpoq niaquma ilua kisianni sorpassuarnik tassa aniumasunik ulikkaarunarpoq. Nuannertaqaaq pikkunartuaannarpoq nuna nomorarpoq 250. Isumaqarpunga qulinik sanareerama unissasunga kisianni nuannerpallaaqimmat suliaq ingerlaannarsimavoq. Syriami illoqarfimmi Aleppomi eqqaanilu sakkortuumik sakkulersortoqarpoq. Illoqarfiup immikkoortuisa ilaat ukiuni tallimani naalagaaffiup iluani sorsuttoqarnera peqqutaalluni pikititsisunit nakkutigineqarpoq. Naalagaaffiup sakkutuuisa illoqarfik tamakkerlugu maanna tigusariniarpaat. Illoqarfiup immikkoortui pikititsisunit tigusarineqaqqasut ulluni kingullerni ungusimalerpaat. Inuit 300.000-it missaat illoqarfiup immikkoortuini ungusaaqqasuniipput. Sibiriamiut inuiaat nomadit Yamal nappaammit milbrandimit eqqugaapput. Eqqugaanermi nukappiaraq 12-inik ukiulik nappaammik toqquteqarpoq. Inuit 72-it meeqqallu 41-t nappaammik ersigineqaqisumik eqqugaallutik napparsimmavimmi uninngatinneqareerput. Inuiaqatigiit Yamalit Arctic Winter Gamesimi peqataanertik aqqutigalugu nunatsinni ilisarisimaneqarput. Nappaat milbrand tuttorpassuit toqorarnerisigut aallartippoq. Tamatumalu kingorna inunnut siaruarpoq. Silap pissusiata allanngoriartornera pissutaalluni nappaassuup ersigisaaqisup siaruartoq oqartussaasut isumaqarput. Sibiriami sumiiffinni arlalinni qaammatini kingullerni immikkut ittumik kiassimaqaaq. Milbrandip inerittussai inunni uumasunilu qerisuni ukiuni untritilikkaani uumasinnaavoq. Nunami nalinginnaasumik qeriuaannartumi inuiaqatigiit Yamalit toqusortatik itisuunik ilerriorsinnaasanngilaat. Olympiadep naneruaa ullumikkut Rio de Janeiromut tikiunneqarpoq. Aqqutaata naggataani angallammik ingerlanneqarpoq. Olympiademik unammersuarnernik ammaanersiorneq tallimanngorpat pissaaq. Unammersuarnerit sapaatip akunnerinik pingasunik sivisussuseqassapput. Seaqon Radio Qaqortumi Narsami Nanortalimmilu tusarnaarneqarsinnaasoq nipilersuutaannarnik ilaatigullu kommunalbestyrelsimi ilaasortat ataatsimiinneranni aallakaatinneqartartut tusarnaarneqarsinnaasarput. Maannalu allanngorusulerput. Ulluinnarsiutaavoq nipilersuut. Seaqon Radiomi ingerlassavarput. Maannali nutarterineq piviusunngortinniarneqalerpoq. Isumaqarpunga taanna nutaagami suli piviusunngorpiannginnami kisianni pilersaaruteqartigatsigu piviusunngussasoq. Taavalu aamma atortussai tikereeramik. Taava maannakkut aallartisarnitsinni eqqarsaatigaarput soorlu ila Qaqortumiittoq ullut 14 iluanni en time missaani aallakaatitsisinnaanissaa. Maannakkut aallartisarnissatsinni maannakkut taamatut takorluugaqarallarpugut Nanortalimmilu Narsamilu aamma taamatut. Taxartartoq Seaqon Radiomik atuilluartuuvoq. Immaqa 12 timer taxartuugama 12 timer angalagaangama immaqa 9-10 timer tusarnaartarpara. Nipilersuunnavittarput kisianni soorlu kommunalbestyrelsip ataatsimiileraangat immaqa arlaannik apparujuttarput taakku kommunalbestyrelsip. Salu Seaqon Radio. Taamaattumik Seaqon Radio allannguerusuppoq. Ikuitaani Nanortalimmilu Narsamilu Qaqortumilu inuit assigiinngitsunik aalajangersimavallaanngitsunik kisianni inuit tusarusutaannik oqaluttuartunullu assigiinngitsunik. Tamanna taxartartumut tusarluarnartuuvoq. Takuluusagaluarpoq. Ja. Kujataani pisimasunni immaqa arlaannik susoqarsimanikuunerani tusarusunnartarama Qaqortoq kisimiiginnami. Suleqatissarsiortoqarporli. Tassa maannakkut Nanortalimmilu Narsamilu Qaqortumilu suleqatigisinnaasatsinnik immiussisartissanik suleqatissarsiorpugut tassa maannakkut taanna, maannakkut tassa taanna ingerlavoq. Siikon Radiomi aallakaatitassiorsinnaallutit piukkukkuit Qaqortumut Kent Kielsenimut saaffiginnissinnaavutit. Aqagu sisamanngornermi silassamik ilimasaarut maanna saqqummiutissavarput. Qaanaami nuiassaaq siallertassallunilu. Kujasikkanngisimmik sakkukilliartortumik anorsaasaaq tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Qaanaamiit Uummannamut nuianerussaaq seqinnilertassallunilu. Ullup ingerlanerani putsilissaaq anoraalu sakkukilluni. Arfineq-marluk aqqaneq-marlullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Qeqertarsuarmi Kitaani Kujataanilu seqinnissaaq putsertarsinnaasallunili. Sakkukitsunnguamik anorsaannguassaaq qulit 18-illu akornanni kiassangatinneqarpoq. Putsernerani tallimat missaanni kiassalluni. Tasiilami Illoqqortoormiinilu seqinnissaaq anorsaannguaannassallunilu. Arfineq-pingasut aqqaneq-marlullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tamakkuuppullu unnuk manna Qanoruumi takutissinnaasagut, aqagu nutaanik nutaarsiassaqartitsiumaarpugut, unnussiorluarisi.